vähemalt kahel põhjusel. Muidugi, kes näitust pole enne näinud, said ka näitust vaadata. Aga plaanis on siis vestlusring kahe tegusa inimesega, kes võib öelda paljuski oma tänast karjääri alustasid just nendel aastatel ja millest näitus räägib. Nimelt siis toonane pankur ja tänagi pangandusega otsapidi seotud Indrek Neivelt ja arhitekt Emil Hurbel. Vestlevad siis ja vestlust juhib ja veab Mait Väljas, meie maja kuraator ja teadur. Kui jutud räägitud, siis presenteerime ka näituse kataloogi, mis sai ilus, paks ja roosa. Ja seda teeb loomulikult Ingrid Ruudi, näituse kuraator ja samuti siis kataloogi autor ja koostaja. Aga ma usun, et võime alustada. Mait ja floor is yours. Aitäh. Et alustuseks kõigepealt suurimad tänusõnad Ingridile. Teile õhtu, kui ma siin hilja juba päike läks looja niimoodi, et see paistab otse siit foyee aknast sisse ja vaatasin neid töid siin paar tundi, et see avastamisrõõm ja see selline sinine teadmatus või vähemalt mingisugune täpsem arusaamine mingitest projektidest, mida sa oled näinud näiteks ehituskunsti ajakirjas pisikeste joonistena ja nüüd näed seda originaalsuuruses värvilisena ja mis sinna kõike peale on tehtud, et see on, ma mõtlesin, et kuidas seda võiks nimetada ja täitsa selline Borgeslik tunne tuli peale, et see ei ole mitte hargnevate teede aed, vaid see on hargnevate projektide näitus. Et sellised paralleelreaalsused või võimalused, et mis kõik oleks võinud olla. Ja muidugi siis peale näituse, mis on siin näitusel tore, et kui te võib-olla mitte täna, aga tulete veel tagasi, et siis vaadake kindlasti neid kolme filmi, mis siin on ajastud ruudelt televiisoritelt näidatud. Et seal tagumises nurgas siis Tõnis Vindi Naissaare selline utoopia projekt ja siis seal nurgas West Coast Gateway konkursitöö Los Angelesest arhitektid Ann-Padrik Villengünnapu Andres Siim, mis siis sai seal rahvusvahelisel suurel konkursil teise koha ja siis terve pool tundi filmi seletatakse ühte konkursitööd, mis on väga tore isene, sest mida tänapäeval kindlasti kahtlemata ei juhtu. Ja oma Ameerika seiklustest räägivad nad seal ka väga toredalt. Ja siis kolmas televiisor, mis näitab siis 1993. aastal toimunud teise Tallinnas toimunud Põhjamaade ja Baltimaade arhitektuuritriennaali sellist olemust või seal esinenud lektoreid ja neid näituseid ja seda inimesi, kes seal siis osalesid. Nii et, ja pluss siis veel muidugi need ajalehe koopiad, mida on ka väga tore lugeda sellepärast, et need on kirjutatud just sellises väga ajastuomases jargoonis võiks öelda, et neid näiteks te kataloogist ei saa lugeda ja näitus on ka palju projekti, mida ei olegi kataloogis, nii et kindlasti vaadake ka näitust väga põhjalikult. Aga, et nende kahe austusväärse ärasmehe juurde siin tulla, et minu ettepanek tänasele vestlusringile kutsuda oli tegelikult Emil ja Emil pakkus välja, et ta kutsub oma hea sõbre Indreku kaasa, et mis on nagu väga meeldiv. Et ma arvan, et need kaks härrasmeest siin ei vaja ilmselt tutvustamist, et see tõttu ma nende elulugusid teile ette ei hakka rääkima. Küll, aga võib-olla esimese küsimuse ma tahaks küsida just Indrekult, sellepärast, et Emili käes seda küsida oleks tobe ja me võiksime istuda siin järgmisele hommikuni. Ehk siis, et kui sina oled lõpetanud Tehnikaülikoolis ehituse, ekonoomika ja juhtimise eriala, et see on ju ikkagi ehitusega ja siis selle võrra ka kaudselt arhitektuuriga seotud, et kuidas sa niimoodi tudengina või oli sul näiteks mingi kunstikooli kogemus või arhitektuuri ja ehitatud keskkonna laiemalt siis
toona suhtusid ? Aitäh ja tere õhtust kõigile! Et ma suhtusin väga hästi arhitektuuri, kahjuks ma olin andetu selline kunstnik, ma ei saanud nagu arhitektuuri minna õppima, ma pidin minema siis ehitusökonoomikat õppima, selles see probleem oli. Aga jah, seda ma õppisin küll, mis ma rohkem isku oskan öelda selle kohta tehnikaülikoolis. Et unistanud olen jah, arhitektid kunagi tahtsin saada, jah. Võibolla poeg saab või keegi teine saab. Miks sa eelarvestaks? Miks ma eelarvestaks hakkanud? Sellega oli tore nali oli, et ma olin tehnikaülikoolis, siis ma õppisin veel poliitökonoomiat ja ma mäletan, et ma teisel kursusel läksin väga raksu ühe õppejõuga, siis ma olin pärast sõjaväge vist juba, et kus meil oli nagu poliitökonoomia, see oli vaja pidi õppima, et kuidas kapitalism sotsialismile üle minnak. Ja kui mina küsisin, kas vastupidist ei peaks õppima, või rääkima vähemalt, siis mind saadeti auditoormist välja selle küsimuse peale. Ja siis ma olin selle kogu aeg pinnuks silmas nendele õppejõudule ja siis ma mäletan, et üks õppejõud, ma olin nagu individuaalprogrammi peale pärast sain, ja siis ma õppejõud võttis mul, kes õpetas ehitusökonoomikat, võttis mul koridori peale nööbis kinnutas, et Neivelt, te ei tea sellest ehitusökonoomikast mitte midagi, mul on kohe mure, et mis teist saab. Ja siis ma lubasin talle, et ma ehitusse ei lähe, et siis jääb ehitus alles. Ja. Aga Emil oli tolleks hetkeks, kui see, mis Ingrid on siis nüüd käesoleva näituse puhul teinud, on ta teinud seda, et ta on võtnud siis kaks ühe perioodi lõppu ja teise perioodi alguse ja pannud need kokku. Et kui ajaloolased raamatud kirjutavad, siis üldiselt tavaks on noh, kas teha kümnendite kaupa või siis võtta Eesti puhul see 91. aasta selliseks markeriks, et nüüd on siis siin nagu kokku pandud, et sinul kui 80. aastatel jõudsid ka noore arhitektina 5 aastat, kui ma peaksin Eesti projektis töötada, et see kogemus, mis siis nagu erines, et üks hetk oled ise enda tööandja, et kui vist üks kõige esimene oli Jüri Jokase, Marika Lõukase büroo, siis oli Aado Eigi ja siis olitegi teie koos Ülo Pelliga. Et kuidas siis on suures projekteerimismasinas või tehases ja kuidas see nagu muutus toimus. Ja teiselt poolt, et kui sa nüüd siin näitusel ringi käid, et kas siis selline jätkuvuse rõhutamine on sinu arvates argumenteeritud? See, kui sa räägid, et sellest ajastu piirist, et see mõnumas see 86-94 ja see on päris täpne, et seal ei ole sellist konkreetset piiri, et nüüd alates 90, nüüd algas mingi teine aeg, et see ega me keegi teada, millega see asi ei lõpeb, mis algas, ütleme, Gorbatšovi selle viina seadusega või juuli seadustega. Ja iga päev oli midagi uut ja siis tasapisi hakkas kõik avanema ja ma tõesti töötasin 5 või 6 aastat Eesti projektis ja tänuvõrd kogemus oli see. Ja kui me siis 28 või 29 tegime Üloga kontori, siis kui me enne töötasin 500 inimese kontoris, siis nüüd me jasku töötasime 2 inimese kontoris. See oli suur vahe ja kõik oli, ma arvan, õhina põhine, meil polnud telefonigi. Ja siis me putmas helistamas ja projekteerisime A-terminaali. Ja aga ma arvan, imu oli kõike teha kogu aeg. Aga tööd ka ei olnud ja siis sai tehtud igalt, noh, kõike võistlusi või ilgelt. Aga noh, neid tehti ka selle Eesti projekti ja... Aga sahtel oli niigi rublased täis? Jah. Aga ma tuletan töötajaga meelda, kui need, ütleme, kooperatiivid tuli, mul tuli teepeal meelda üks vanem ära ütles, et tule siia, mis büroo olid igasugu imelikud asutused, näiteks mingi, kas ta oli mingi ministeeriumi juures, mingi konstrueerimisbüroo, kes tegi siis nagu kooperatiivi moodi tööd ja ma Eesti projektis sain 135 võtsi palka, siis tema on 456 ja hakkame Lasnamäele garaaže panema. Aga õnneks mul nii palju hoidu, et ma läksin isa sõbra juurde ja küsisin, et mida ma teen nüüd. Ja tema sa istud karbiga ühes toas, et ära küll kuhugi sealt mine, istu nii kaua kui jaksad seal. Ja ma olen siia mõni tänu, et selle nõuandest.
Aga kui nüüd, ütleme siin, näitus on jaotatud erinevateks teemadeks, et need sellised tõsi või noh, sellised suured utopistlikud projektid, et neid siis tehti millise meelsusega, et realiseerimisse ikka ei uskunud või mingil määral või? Ma ei tea, aga ma arvan, et ega neid ei tehtud selle mõttega, et nüüd saame kõvasti tööd ja hakkame kohe, võtame selle paberivabriku ja selle Stockmanni kandi maha ja teeme kõik siin ringi. Ma ei usu, et see nii oli, aga millegi pärast neid tellid, aga no, tellija, kes ka küsivad, sest rahaga võib vist mitte midagi teha. Noh, ehitada ei saanud, kuna ei saanud telliskive osta. Kui siis need rublasid oli ja siis telliti igasugu projekte, igasugu imelikud asutused tellisid projekte, kui palju oli need koloosikeskuste konkursse, millest mitte midagi tulnud. Aga no nii palju raha oli, et mingi võistlus korraldada päris head treenad olid ja no, see oli päris, no, päris kõva selline süst või rahagi süst. Aga no, selle rahaga võib ka midagi teha, see kukkus kogu aeg. Ja mõni üliõpilane on küsinud, et mida teha, kuidas saada jääks värgi. Ma ütlesin, tegelikult ainult sellega, mis teile meeldib. Ja siis, aga oi, kuidas me saame tegeleda, kui sellest ei maksta ju raha ja meil on ka liisingud maksta ja korteri eest ja lastaja maksta. No, meil sellist mures ei olnud, sest kellegil ei olnud mitte midagi. Ja raha vajab olnud, sai tegelikult sellega, mis meeldis. Ma tõmbaks selle piirjoone tegelikult rahareformile, võibolla siis kui rubla ära kadus, kui me üldse kusagi piiri otsida. Enne seda oli tõesti niimoodi, et raha oli, need rublasid erinevatel, muidugi noh, mitte kõigil, aga oli firmasid ja oli kooperatiivid või ühisettevõtted, kelle oli hästi palju rublasid. Ei olnud ehitajad, ei olnud ehitusmaterjale. Ja siis ühe korraga oli meil teises ajastus, et ei olnud kellegi enam raha. Ehitusmaterjali juba hakkas tulema, inimes oli ka saadaval. Ja et kes oleks nüüd ehitada, aga enam olnud raha siis 92. aasta siis kui rahareform toimus ära. Ja lihtsalt no, tänase päeva peale mõeldes, on, ja, kui ma siin ettevalmisin selle peale, tänaseks ettevalmisin siis näiteks 94. aasta oktoobri kuus võttis Hansa Pank esimest korda rahvusvahelist turult. Me olime üldse esimene iseseise pank Ida-Euroopas, kes sai EBRD-t laenu. See summa oli 17 miljonit Saksa marka kuueks aastaks, ehk siis tänases rahas alla 9 miljoni euro. Noh, ta on muidugi inflatsioon, see oli ikkagi tegelikult, ma arvan, rohkem kui 90 miljonit. Täna 90 miljoni euros kindlasti vähem kui siis 9 miljoni euro eest. Aga lihtsalt võrduseks, et see oli see summa, mis me esimest korda saime üldse. 94 lõpus. Ennem seda olid intressid olid ikka üle 20% ja siis me suutsime anda laenu, pärast seda me suutsime anda laenu kusagil välja Libor plus 6,578. Libor oli siis 3,5. Lihtsalt võrduseks, et seal kuskil 12-13% oli Saksa marga intress, mida me siis, aga see oli väga head tingimused, keegi teine ei suutnud sellisega tingimusel raha välja anda. Aga enne seda, kui see raha hakkas tulema, siis oligi on sada mehitaski põhimõtteliselt ja transiidi, ütleme see 92 rahareform kuni 94, siis kui hakkasid raha hakkas natuke liikuma, see kaks aastat tegelikult praktiliselt jahad peale transiidi ja sadamate kellegi teise raha ei olnud, kelle, kes saaks, oleks saanud midagi nagu ehitada üleüldse. Ja veel kord, siis oli 12% intress ja ma mäletan sellest samast 17 miljonist Saksa margast, renoveeriti ja ehitati ära 4 hotelli, 3 saetööstust ehitati ja renoveeriti, 3 autokeskust suurt, alates see fakto, mis seal Nissani keskus, mis seal Peterburi tee ääres on, ja ei raha üle ka, põhimõtteliselt on ja, sellest rahast. Ja näiteks eluasemel on tekkis üldse alles 96. aasta alguses, märtsikuus, siis oli 10 aastaks. Ma tuli siin majas istudest nüüd meelde, et me tegime ka seda maja, aga seda ehitas mingi kavala nimega, firma nimega Estimpeks, kus tema raha tuli, ma ei tea, aga
aga noh, need... Eksportipu. Jah, ju neil oli midagi. Jah, selle Estimpeksiga, võt, kuidas asjad mõnikord lihtsalt toimuvad, et üleeile siis astus uksest sisse üks Ameerika härrasmees. Ja mina olin parajasti esimesel korrusel ja ta küsib, et kas iiliskelt räägite, jah. Et võt, mind huvitab see silt, mis siin seina peal on, see sama see, et Estimpeks ehitas. Et tema karjäär oli siis selline, et tema esimest korda Eestisse sattus 91. aasta septembrikuuses. Tuli Soomest laevaga. Ja ta töötas seal vist ütles 15 aastat pangas ja tegelikult ta tuli New Yorkis, kus ta oli seal Wall Streetil ka mingid fonde liigutanud ja nii edasi. Ja nüüd tuli siis Eestisse pensionipõlve pidama. Ja tema teadis kõiki neid 90-ndate, neid Estimpeksi pomosid ja veel igasuguseid inimesi. Ja ta siis näiteks rääkis sellise loo, et noh, et kuidas tänapäeval Eestis üks... edukamaid, ütleme siis logistikaärimehi, et tema business seisnes siis selles, et võttis kaubiku, sõitis, ma ei tea, kas siis Peterburi või Leningradi, laadis jäätis täis, tõi selle Harju tänavale, tegi auto ukse lahti, 30 sekundiga oli kogu jäätis müüdud ja siis vaatas, oi, päris hea äri. Järgmine kord läks kahe autoga. Siis hakkas rongiga käima ja lõpuks siis ostis ära Eesti riigilt ühel väga suure lao kompleksid. Et, ja tema selle loo moraal oli siis tema poolt see, et kui ütleme läänemaailmas, Euroopas, Ameerikas, et liigutatakse fiktiivselt raha. Sellepärast, et see on sinna aja jooksul akkumuleerunud, aga kuna tol hetkel Eestis seda ei olnud lihtsalt. Et olid mingid tegelased, kellel oli lihtsalt hea idee. Ja siis ta hakkas seda nagu nullist ajama ja tegelikult omas reaalset raha, mitte mingisugust nagu sellist fiktiivset kuskil pankades. Et noh, ilmselt selliseid lugusid te mõlemad võite, et sina nii oma tellijate baasilt kui Indrek nendelt ütleme siis klientide või potentsiaalsete pangaklientide poolt, kes siis võib-olla käisid pangast laenu küsimas oma eri ettevõtmisteks ju rääkida. Mul tuli vahepeal selle Indrekologa meelde, kui sa rääksid sellest 17. miljonist margast, ja et aasta 1994, et umbes see oligi see aasta, kui ma tegelikult esimese eramuse ehitsime, Urvel Peiliga projekteerisime, siis nagu hakkas tasapisi minema, kui mingi sul 90-94 oli täielik kaup, mitte midagi olnud teha. Et, igal asjal on ikka põhjus, paistab, et raha on ikka selle taga sageli. Ega siis veel kord see rahareformi kadus ikkagi ära, see hüperinflatsioomisene rahareformi oli, see kaotas ikka tegelikult väga suuret varandused ära. Hoiustajatele kõikidele, aga noh, teises kõige selle, kui me tuleme nagu, mis meest rahast ikka ei pole räägime, kui maadest räägime, eks ole. Et siis tegelikult minu arust nendest maadest kostub ilus asjad paistab välja, et see oli selline ilus aeg, kus olid hästi suured unissud olid. Et kõik unissid suured, et midagi tahtsid, nüüd ehitame suurt riiki ja uut riiki ja entusiasm oli suur, naivism ja kõik oli nii palju, idealism, naivism, ma ei tea, mis see kõik segu oli. Ja see, ma arvan, see paistab sellest arhitektuurist väga hästi välja sellest kõikest. Et kui täna selline tüüpiline kinnisvaraarendaja vaatab, et iga ruutmeeter peaks töötama, noh, niimoodi, siis tol hetkel keegi nii ei mõeld. Seda viga kellegi ei olnud. Ja ma arvangi seda, et see on nagu 20 aastaga see asi juhtunud, et siis ei olnud raha ja oli idealism, eks ole, ja selline vaimustamine kõik. Praegult on raha ja ideesid ei ole ja mingisugust mõtted ei ole. Et mida sellega teha, et see on nagu, mis on nagu 20 aastaga muutunud, et natuke selline lühiks aja jooksul kõik see selline pea peale ühes poolt. Ma ei ole päris nõus, et idealism ei ole, aga võib-olla seda raha loetakse paremini, aga noh, sageli võrreldes selle eelnevaga, mis täna paistab silma on see, et mida näiteks Toomas Reine mulle kunagi hakkas selgitama, et
kuidas on võimalik, et midagi niisugust keegi ehitas või kuskil kerkis mingi teissugune maja, millest ta midagi ei pea. Et vaata, Emil, et kui vanasti oli viis suurt brood, tuli koloosi esimees büroosse ja tahtis koloosi peakontorit ehitada, koloosi keskust, siis selle büroo direktor viis ta selle büroo kõige parema arhitekti juurde. No, kes Eke projektis oligi juba Thomas Rein. No, kui tahtis kattama ehitada, siis võibolla sai noor Ülo Peil selle töö. Aga praegu võib saada selle koloosi keskuse nii-öelda selle töö iga üks, selle sama telli ja vennapoeg näiteks. No, nüüd võiks, miks mitte Ülo? Et ma arvan, et need ideaale võiks, idealismi võiks olla tellijates rohkem. Arhitektid ei olegi nii väga kaotanud seda idealismi endas. Aga kas sa siis tsenseerid ennast või ei tsenseeri, et kui nüüd vaadata nende projektide, siin on igasuguseid suuri aatriume ja galeriisid ja nüüd on sellist avaliku ruumi tänases mõistes, mis just sellisele ruutmeetri lugerele kindlasti ju ei meeldi, eks ole, et see on ju, noh, kas kütmata või noh, köetav pinn, millest tulu ei too, et sa enam nüüd majadesse sellised asjad paned. Ikka panen. Noh, aga keegi ära ei ehita. Noh, juurgi selle viisi Leverhaus astub ju tee pealt tagasi ja on keset maailma kallimat linna platsi teinud, mõtetud. Siigrapi. Ei ole tema selge vabalt. No, et ma võritan alati igas töös mingisugust neist asja teha, et teljel öelda, et teeme midagi mõtetud, et lõpuks see toob sul topelt sisse. Aga no, ega see on keeruline, et ei taha seda teha. Sest see raha ei tule kohe. Ja mõõtame ka raske. No, päris nõus ei ole sellega. Minu arust on arhitekt, juba see sensuur on sisemine väga suur. Enne sensuur? Jah, et hakata rääkima, et teeks midagi ilusat, siis ikkagi öeldakse, kuule, aga see ei tasu ära selline umbes. Ma arvan küll, et tegelikult tasub ära, et kui on hea maja, siis ta igal tasub ära rohkem kui see kõige tavalisem kast, mis on kõige odavam, mis saab üldse teha. Ma ei usu nendesse maadesse. Ja ma arvan, et siin on tegelikult probleem on meie linnavalitsuses, et kes üldse sellised õudus laseb ehitada. Et tegelikult, noh, mul on nagu hea kogemus see, et kui sama Hansa Bank ehitas Lätti maja, Riiga ehitas sinna tauguväärne maja, siis meil ei olnud ilusest, et see on nii pretensioonikas koht, kas teete ilusa maja või te üldse. Niimoodi. Noh, see oli selles aja hetkel, see oli siis aasta, võis olla umbes 2001 või midagi sellist. Oli ikkagi meil täiesti võimatu käitumine, et linna valitsus oleks selliselt öeldud kellegile. Aga tegelikult oli selline õigus ja igal juhul väga, väga õige. Me ei hea meelega teisse millegi, mulle meeldi, kus me oleme teha. Kahju siia pole saanud teha, aga igal pool mõjale ma olen üritanud nii Vilniusesse kui ka Petrepooli ilusel päeva heitada ikkagi on. Sellest teie ilusast mäest kohe hetke pärast, aga enne ma tahaks, või ehitamata ilusast mäest siis, aga enne Emili käest korra küsida, et kui nüüd ka neid linnaplaneeringuse projekte siin vaadata, et see muinsuskaitsesse suhtumine või pigem siis otseselt muinsuskaitse ja pärandisse suhtumine, kaks erinevat asja, võitame siis, et kui vaadata, et mis asju linnapildist need osad projektid siin ära kustutavad, et see on ikka väga radikaalne. Et selles mõttes, mille võibolla kõige ehedam näide on just see sama kreisi siimutöö, mida me siin ennist vaatasime, see 93. aasta vabadusväljaku projekt, kust Jaani kirik ära kustutati. Aga neid asju on siin veel, ütleme, kas või see Südatatari kvartal, et tänapäeval seal Südatänaval, ma ei tea, see on ikka väga idülline, seal need puumajad, aga on nagu erinevaid seisukohti, et mida need projektid seal on teinud, plus veel, veel igasuguseid selliseid kustutuskuumiga ülekäimise, et kas see on nüüd näiteks 25 aastat hiljem sinu enda tunnetuse järgi muutunud või tehti neid otsuseid mingilt muult baasilt?
et sa pole seal Süda tänava kandis põhjalikult käinud võib-olla viimasel ajal või oled? Need idülliliste puumajade vahel on parklad lihtsalt, mitte idüllilised hoovid. See on karv. Aga majad on ju alles. Majad on õnneks alles. Aga noh, miks need suured need linna arendusprojektid, need olid sageli mind kutsutud võistlused, ma mäletan. Ja olid ka need avalike võistlus ja kas see Süda läbimurre ja aga ma arvan, et tegijad, kes seal kutse said võistlema, nad üldse ei vaevandudki mõtlema seda üle. Et ma ei osale, et las see ilus linnak käib alles see idülline puulinn. Et see oli võimalus ja pandi teie hooga. Et siin on neid makette ja igasugu neid asju näha küll. Võib-olla see arusaam tuli hiljem, aga ma tõesti oska öelda. Aga noh, mingisugust muutumist on juba selle mõne viie aasta jooksul seal, et kui ma õigesti nüüd peast mäletan, siis see Fjuki projekt oli 84, mis tõmbas siis Rotermanni kvartali maha põhimõtteliselt või vähemalt selle merepõhjaste oma parandavinud mind, kui ma eksin, aga ühesõnaga selleks, et liita, siis teha nagu pulvar linnahallist kuni Viru hotellini, aga nüüd kui vaadata 25, no jah, aga siis ei ole linna halli. Et see merepuiesta ärikeskus, mis sealt paistab, et seal on kõik majad ilusti alles. Sinu projektil ka. Ja ei, no muidugi, aga siis selline suure joonega minu lemmik näiteks, üks lemmikuid siit näituselt on see Okaslõukese südatatari projekt seal, kus on siis ooperiteatri kõrvale tehtud kultuuriinimeste väljak püstidega ja ooperiteatri siis selle väljaku kõrval on seal päris suure mahuga arhitektuurimuuseum. Nii et noh, oleks ju väga uhke olnud sellises kohas töötada. Noh, on ju, võib ju erinevalt vaadata nagu asju. Aga võib-olla, kui nüüd sellest Hansapanga konkursist rääkida mõne sõnaga, et see oli kahtlemata, see on siis, noh, ütleme, näituse külastajale, et on sinna algusesse pandud, et see, mis siis nagu selle lõpu taatumi võib-olla kuidagi nagu ära markeerib, et 94 sai ka juba Simone Kreisis ja Nissani keskus valmis ja siis hakati ju, noh, järjest rohkem ära reaalselt ehitama, et siis see projekti jäänud asjade hulk ikkagi vähenes ilmselt. Et kui 94 see Hansapanga konkurs toimus, et leidsin ajakirja Maja, kolmas number, aastal 94, vabadust, jah, kolmanda numbri lisa. Teine, siin on siis žürii nimekiri, mille ma teile rohkel loal ette loen. Et Hansapanga poolt olid siis seal Hannes Tammjärv, Jüri Mõis ja Ivar Virkus, kes siis oli siis haldusdirektor tol hetkel. Ehitusettevõtjaid esindas Tiit Kuuli ja arhitektori kaks oli Toomas Rein ja Taani üks 20. sajandi kuulsamaid arhitekte Henning Larsen, et kes tema nime ei tea, et lihtsalt selgituseks, et Henning Larsen oli siin tegelikult juba käinud, ilmselt sealt see tutvus tuli just esimesel arhitektuuritriennaalil aastal 90 ja noh, ütleme niimoodi maailma arhitektuuri tippude kategooriates, et ta nüüd siin kaks aastat tagasi kahjuks juba väga kõrge seas lahkus meie aast, aga ta näiteks ka on pälvinud Premium Imperiale, mille eelmine aasta sai Arvo Pärt, et teatavasti Nobeli preemiid antakse ainult kirjanduses, aga teistes kultuurivaldkonnades on siis uhke Jaapani keisri poolt antav preemia, et igal juhul väga tõsiselt tegi, aga tegu. Ja Toomas Rein on mulle rääkinud korduvalt, ma võiks isegi öelda, oma sellest žürii kogemusest, et talle väga imponeeris, et tal on nagu kaks kokkupuudet olnud pangandusega või pankadega. Et üks nendest oli siis see, kui ta võitis ära Eesti Panga selle vahegaleri konkursi ja siis, mis on küll suhteliselt väike maht, aga lihtsalt tal oli väga, noh, et kõik nagu austasid arhitekti ja sai kasutada häid materjale ja keegi kobisema ei tulnud.
ja projekti ära kraapuma, et noh, pangal uhkus asi. Teine siis oli sellest Hansapanga žüriist kogemus ja ütles, et natuke tuli pankureid veenda, aga nad ikkagi usaldasid lõpuks spetsialiste. Nii et žüri protokolli on kantud siis lause, et Kreisi ja Siimu võidud või mis on seal eespool siis, et see siis üksmeelselt hääletati esikohale. Et sina olid 94. aastal vist said juhatuse esimeheks. Juhatuse liikmeks, et aga ilmselt sa ikkagi kõik te ju väga tihedalt seal oma vahel ka suhtlesite, isegi kui olnud žüri liikmed, et äkki sa kommenteerid seda konkursi käiku natukene. Ega ma seda konkursi väga hästi ei mäleta, siis olid sellised kiired ajad, et mina olen siis laenu välja. Ja raha ei Ei, raha tuli kogu aeg oli, ma arvan seda, et mul ei olnud nagu probleem anda välja, et nagu üksindav sekretär tegi lepingud, aga umbes 7-8 lepingud päevas välja anda, ei olnud mingi probleem. Ja need ei olnud mingi eluosplaan, need olid ettevõtte laenudega. Ehk, et mul ei olnud sellega väga palju, ma teas, et nad tegelevad sellega. Ja meil oli natuke oli maja sees, et kas see žüriid natuke liiga kalliks läinud meie väiksele pangale, sellega meil oli natuke nagu ütlemist või minu mäletamist mööda, kui viisake peadele. Aga see, miks see maja ehitamata jäi, oli tegelikult oli mitmed põhjusudega ja ma arvan seda, kui me kutsuksime siia Jüri Mõisa rääkima või Hannes Tammerve, siis igal ööl oleks natuke oma nurk sellel, et miks see maja sellisel kuul ehitamata jäi. Minu versioon on selles, et kaks asja põhimõtteliselt. Esiteks on see, et see meil ei olnud terved krunti, seal on nagu mitu seda siilu. Üks osa oli käes, aga teise oleks pidanud ostma, aga seda ei olnud veel kusagil registrites või katastrites või kus kohas seda igal. Ei olnud kelle, kes midagi osta. Seda teist osa, mida oleks olnud ka vaja. Ühe osa just nagu saime ja teist nagu ei olnud. Et selle peale oleks olnud veel läinud, ei tea, mingis nagu aeg. Ja võt siis oli ajal oli teine dimensioon. Et üks aasta on see nagu praegu, nagu toimub 10 aasta jooksul, on palju asju ilmselt, kui siis toimub 1 aasta jooksul. Ja kui keegi ütleb, et võibolla 2 aasta pärast saad nagu grundi kätte, siis see oli selles mõttes, et nagu ütleb, et pensioni põlveks saadaan kätte, et praktiliselt sama oli. Aga et see oli üks põhjus, et ei olnud grunti, aga teine oli võibolla oli proosalisem, kuna me just siis hakkasime ehitama seda liivala ja või ehitati siis juba 95 valmis, seda Liivalaja 8 maja, mis on siis kõige Pärnumaante poolsem sellest Hansapanga kolmest majast. Ja siis selle Ekke projektiga käis ka nagu mingi kaklus, ma ei mäleta, kus täpselt see oli, seal oli see, sest ei taha isegi meenutada väga palju, aga eks Liivalaja 12 maja, 10-12. Ja siis me vaatasime seda, et see olümpia vastas olev krunt, on natuke nagu halvasti, et kui me Liivalaja 8 maja sealt 12 korruselt vaatasime, siis meil oli selline panoram vaade. Vana lind, aga meri, kõik. Selline väga ilus vaade. Super. Aga siis me oleks vaadanud nagu selline olümpia hotelli akendesse. Noh, väga suur sektor oleks võtnud ära see olümpia hotelli aknad, aga sinna Liivalaja 8 sinna, mitte ühtegi maja nagu ette ei tule, seal olid need elumajad vastas, eks ole, sinna tõenäoliselt, et arvasime, et sinna midagi ette ei tule, et see oli, et vaate poolest me oleks viletsemas end ja rahaliselt oleks kallimus end ja sellepärast jäi see asi nagu lõpuks katki see ehitamine. See on üldse nagu selles mõttes on see minu arust natuke õnnetu krunt, et pärast seda ju 90, teda on nagu kaks korda suurelt müüdud ja kõik need firmad, kes on ostnud, on pankrotti läinud pärast sisuliselt. Et 98, just enne Vene kriisi oli hästi suure raha eest ostis EMB selle grundi ära, mis pärast sai siis Kanska firmaks. Ja siis selle pärast või enne seda 2008. aasta kriisi ostis Levadia ostis selle ära. Eks see temal ka nagu hästi see ei lõppenud, sai ta ka nagu ka... 600 miljonit. No ma ei tea, kroon midagi, kui väga suured summad olid igal juhul täitsa utoopia. Et see on suhteliselt õnnetu krunt minu arust pärast.
Aga just põhiline on see jah, et ta nagu no, oleksime saanud mingisugune pool kilomeetri natuke rohkem nagu linna keskusele lähemale, vaade oleks on viletsam ja kõik parkimisel kõik samati, et pidasin mitte mõistlikuks. Kas ei olnud ka see põhjus, et see, ütleme, see igapäevane reaalne pangatöö hakkas hästi minema ja ka see pank ei pidanud olema selline esinduspalee keset linna. Mul oma kogemusest, kui me Tartu tegime seda Seebi osakonda, siis räägite meile kogu aeg, et ei, et pank, see pole mingi pank, see on tavaline büroone, et no, siin pole mingi turvatega midagi, et raha on ka vähe siin pangas, et raha on kuski pilves kõik ja et ärge nüüd võtke nii, et see on mingisugune pank kuue sambaga ja viiule. Ma ikka ütlen seda, et ma arvan ikkagi nagu toimus väike võistlus ka ikka pankade vahel. Ja see probleem paneb välja. Ei, jah, võibolla seda ka, eks ole, aga teiseks oli see, ma mäletan, kui me selle Liivala ja kaheksama valmis saime, siis oli kõige ajaletes väga palju nagu halvustavad suhtumist, et sellise klaaspalee ja nüüd raiskavad ja laristavad ja kõik sellise, aga täna vaata, kõige lihtsam nagu büroomaja, mitte midagi eelmise seal ei ole, aga siis me saime küll võtta selle pärast. Siis me võtsime kindlasti madalamat profiili pärast seda valimist, aga see on 94, see oli natuke hiljem. Emil, sa osalesid ka, olid üks viiest kutsutud büroodest seal, et mis värksu selle tünniga on ikkagi? Et kui ma hakkasin vaatama, siis esimesed pool silindrit on seal samas merepuiaste kaubanduskeskuses ja siis see käis veel mingi kolmveerand silindrina veel kuskilt läbi ja siis sealt ja nüüd siis lõpuks sinna stokki kõrvale said ära ehitada, et noh, lõpuks läks ikka õnneks või? No läkski õnneks, jah. Ei ausalt vastata. Aga selle, kui nüüd tünnist rääkida, kui see Nordema avamine oli, siis ma paluti kaks sõna, mis on aruldane, et arkitekt saab ka sõna avapeo. Siis ma ütlesin, et palju küsimus on, miks see maja on ikka tünn on. Ja vastus oli see, et on, kuna ümber midagi ei ole ja tänu Tallinna linna osavale juhtimisel me ei saagi teada, mis seal olema saab, siis tünn on selline neutraalne vorm, et pärast pange, mis tahata sinna kõrvale. Aga see on tõsi, et me saime selle Ansapanga tünni ikkagi ära teha lõpuks. Et ma vaatan, et meie aeg hakkab natuke otsa saama, aga ma lõpetuseks tahaks Indreku käest küsida kolm küsimust. Et ma täna ütlesin oma heale sõbrale, et mul tuleb täna siuke väike vestlusring, et kus on kõrval arhitekt, kellega võiks lõputult majadest rääkida, aga siis tuleb ka Indrek neivalt ja ei oska nagu midagi võibolla küsida. Ja siis ta palus, et küsin need kolm küsimust ja siis peaks nagu kaetud olema. Et esimene küsimus on, ma loen vabandust maha, sest see on täielik hiina keel. Kas Basel 3 on pangas implementeeritud? Teine küsimus, kuidas saate hakkama Pillar 2 kapitali adekvaatsuse puhvriga? Ja kolmas küsimus, kas sa Emirit, mis on siis Euroopa turu infrastruktuuri määrus, oled lugenud ja kuidas sa suhtud mitte finantsasetuste kliiringu kohustustesse? Et ühesõnaga lihtsalt taustaks, et kui need on nüüd väga rumalad küsimused, siis ma saan oma heale sõbrale ja värskele õigusteaduste doktorile öelda, et see lihtsalt loll. Ütle. Aitäh. Ja nüüd siis ma arvan, et Ingrid võiks. Jah, just. Publikusajast keegi ei taha küsida ebamugavaid küsimusi. Et Priidu Pärna on arhitektuuriuviline, et kas me peaksime olema tegelikult õnnelikud või õnnetud sellepärast, et need 80. aastate lõpu ja 90. aastate alguse projektid ei realiseerimata, et mis nagu teie hinnag on, et kas sellel ajal oleks pakutud sellist ehituskvaliteeti, kui neid maju ehitatakse näiteks praegult, et seal taga Eesti rahva muusiumi visioon, et kas me täna saame Eesti rahva muusiumi parema kvaliteediga, kui seda oleks tehtud siis, et rahvusraamatukogu vist on ilus küll, aga kogu aeg peab remontima.
ma isegi ei vaataks neid sadu projekte, mis siis tehti ja mis jäid kuhugi tegema, noh, realiseerimata nagu, et küll on kahju või et ei läinud nii, et ei ehitatud, et tegelikult võiks, usun, praegu projekteeritakse vähem, aga võiks rohkem projekteerida, et ma vaatan seda nagu kui analüüsi, et kui nüüdest tekiks mingisugune pank ja infokogum, et me tegeleme mingite linnaosadega, rajoonidega, mingite teemadega ja erineva nurga alt erinevate tegijatega. Et ma arvan, et see on väga väärtuslik info, mida saaks siis rakendada juba kunagisel realiseerimisel. Aga mis veel? Kvaliteet. Just sari kvaliteet. Noh, ikka mul on ka hea meel, et näiteks Saksi kirikute ehitatud. Kuigi nurgakivi pandi. See, et nad ei oleks hakkama saanud selle. Ma ei tea, kindlasti võibolla see Rubla lõpp oli tõesti võibolla hea, et see ehitatud, eks ole. Et seal ei oleks midagi võibolla hea välja tund, kui nii kvaliteedi mõttes küsida. Ja, aga kui nüüd mõelda, aga see sama 95, ma ei vaadanud järgi, aga minu arust valmis Hansapanga see liivale 8 maja, siis kõige Pärnumaate koosem maja. Seal on kvaliteedi küll midagi viga ei ole, minu arust see, et ei pea nagu häbenema seda kvaliteedi teha 20 aastat hiljem. Remonti on tehtud? No, kindlasti on, jah. Isegi minu ajal natuke värgiti midagi sellest, aga väljaspoolt ma arvan, pole midagi tehtud selle maaga. Et veel kord, minu arust oli see mõttes selline nagu suur aeg oli, eks ole. See kajastub väga hästi siin ehituses tegelikult kõik see unistused. Võibolla isegi vähe veel tegelikult unistused suuremad võibolla, kui siin ehituse väljas on. Unistused kunagi paperile ei jõua. Võibolla küll, jah. Peab. See on idealism oli suurem, mõne. Ma ei mäleta, et ma rääkisin sellest, et Ingrid on teinud metsiku töö, et selles mõttes, et mitte midagi nendest asjadest kuskil pilves ega arvutis ei ole ja kui sa konkursi võitsid, siis töö jäi kuskil kolhoosi, mida enam ei ole. Et need asjad kokku saada, ma arvan, et see on väga keeruline. Et just enne arvuti tulekud need asjad, mis on, need on tegelikult kadunud. Kotšenovski kogus ka neid, aga kes... No nüüd on teistmoodi, nüüd nad jäävad kuhugi mujale. Me loodame, et me saame nad endale. On veel küsimusi? Epp. Mina olen Epp Lakko, otsa olen arhitektuuri ajaloolane. Mina küsin Indrek Leeveltilt. Rääkige lähemalt natuke sellest pankade vahelisest konkurentsist, mis puudutab hooneid. Et väga põrev on kuulda, et mida oma vähel rääkisid on näiteks, kui valmis Ühispanga maja või Tallinna Pank. Tore Forex Bank, et kui üldse arutasite neid näiteks oma juhtkonnas ja võibolla isegi tulles on teie maja konkursi ette, et kas, ma saan aru, see aeg oli tõesti nii kiire, eks ole, et te pühendasite oma energia hoopis muule asjale, aga kas te, kui te hakkasite oma maja peale mõtlema, et kas te mingi sisuline mõttelahetus oma veel juhtkonnas oli, et millist maja me siis tahame või et või noh, et okei, me pöördume siis arhitekti poole, et meile öeldakse või me ehitame ikkagi mingisugust korporatiivset märki, et milline võis olla see sisuline selline arutelu teie vahel toona, kui see meenub. Mis puutub seda olümpiavastas olevat krunti seda, siis see oli rohkem ikkagi selline Anne Stammer eralõbu tegelikult tegema selle väga palju sellega ei tegema selle. Veel kord, et no tänased firmajuhid tegelikult, kui nooremad ei saa aru, mida tähendas siis firmad juhtud, eks ole, mis päeval juhtus ja ühe päeva jooksul juhtus ja mis nädala jooksul juhtus, et see on nagu võrreldamatu selle, mis täna juhtub. Et ei olnud aega sellega tegelikult ausuna. Et keegi natuke midagi mõtles kindlasti selle peale, Hannes mõtles selle peale palju, aga me ei olime rohkem operatiivtöö peal. Aga no, samal ajal jällegi seda, et kui näiteks me hiljem hakkasime Lätti maja projekteerima, siis mul oli küll sellega rohkem aega tegeleda. Ja siis me nagu lätlastega rääkisime väga palju asja läbi ja arutasime, kuidas, mis peaks olema edasi. Ma arvan, et mis puutub selle küsimuse esimest osa, et kas nüüd siin mingi võistlus oli või seda ma küll nüüd ei mäleta. Et nüüd keegi võistlus, et ega nad kõik tahtsid oma pea maja, kõigil oli vaja nagu pürood ei olnud. Siis ei olnud ju pürood, kuhu oma inimesed panna, pangad kasvad, teised pirmad kasvad kiiresti, kusagil oli füüsiliselt vaja panna inimesed istuma. See oli nagu selline põhiline probleem.
ei olnud niimoodi, et võtad sealt mingi City 24 välja, vaatad, et kus on kuhu büroosse nüüd läheb, eks? Sellist asja ei olnud. Siis. Et see oli põhiline mure, mis nad tegid, eks ole, ja siis oli krunt, et kus sa krundi saad. Kaks asja, et inimesed vaja istu panna ja ruttu vaja krunt saada, kõik muu on nüüd juba lihtsam asja, eks ole. Ja eks see panga, kunagi keegi see iseloomus väga hästi mäletan, üks panga klientidest vaatas, eks ole, et võrdles seda ühispanga ilutsevat maja ja et kuidas see, ja siis Tallinna panga maja seal nurga peal, vabalt viljakuse nurga peal ja siis Forex panga maja helikopteriga ja edasi, et seda Forex panga helikopteri maandumisrada, seda teate ikka, eks ole, et seal katusel on helikopteri maandumiskoht klientidele mõeldud. Ja ma ei tea, kas seal võibolla üks on võibolla maandunud kunagi alguses, eks ole, aga selles mõttes on see nagu see Forex panga lugu on ikka nii legendaarne lugu, eks ole, et ma arvan, et ka veel umbes 2007-2008, kui ma käisin Londonis investeerimispankurite kohtumus, no siis nad teadsid, et Eestist ja edasi ja siis umbes iga teine kohtumine, aga siis oli päevas 6-7 kohtumist, ja niimoodi 3-4 päeva järjest. Iga teine kohtumine üks ütles, et kuule, et sa tead oma selle baarimehele, ütleb, et vaata, et seal Eestis, et seal oli üks pank, kellel oli katusel helikopteri maandumiskoht. Ja et kujutas, et lennukiga sai, või tähendab, helikopteriga sai 10 minutiga, ei jaotus, et helikopteriga sai lennujaama 15 minutiga ja auto 10 minutiga. see oli see tavaline näli, mida kõik tegita. No, teine legendaarne helikopter, mis maandumispäes, mis küll ehitamata ei oli ju Sheratoni hotellil, oli ka kohustuslik, et nende projektide rantsel olemas. Veel küsimusi? Liina? Liina ennast ka arhitektuuri ajal olen. Ma tahtsin lihtsalt öelda, et see Olympia vastu tehtud konkurss on nii ilus kujund kogu selle aja kohta, kui te ütlesite, et te tegite konkurssi kinnistule, mis ei olnud teie oma osaliselt, jah. Makstas selle eest veel natuke, enda meelest natuke liiga palju raha, et kogu see idealismi ja naiivsuse segu, et see on lihtsalt tore. Vastustan, et see on üks romaanisari, nii pankurite poolt vaadates kui arhitektide poolt vaadates, peidus, võibolla. Ühe numbri ma ütleks korra, lihtsalt mõtlemiseks, kui ma siia tulin, siis ma mõtlesin selle peale, et tol hetkel oli ikkagi see pangamaja oli rohkem kui ühe aasta kasu. Noh, mis nagu tootmisirmal on see nagu hästi suur raha, aga pangal teha võibolla ei ole. Et see oli, ka siis oli see päris suur raha, kuigi kasv oli selline. Lihtsalt võrdluseks täna teenivad Eesti pangad kokku siin aastas umbes 300 miljonit eurot ja rohkem puhas kasumit. Et kui nüüd mõelda seda, et võiks ka iga aasta 300 miljonit tehtada, et suusi maju vaja, oleks see päris tore. 7 maja saaks aastas. Jah, vähemalt. Ei, no 300 miljonit saab ju vähemalt selline ikkagi 150 000 ruutmetrit pinda hitta. Väga hea pinda. 10 maja. Jah. Aga mitu ermi? Sellist vaaret enam ei olegi. Aga mitu ermi saab ehitada 300 000 eest keegi teeb maksumust? 5. Pakud. 4. Võibolla. Selge. Aga aitäh. Oli väga lõbus ja väga informatiivne, ma arvan, kõigil meil. Ja ma arvan, et kataloogi ikkagi kingib näituse kuraator külalistele. Ja nüüd see tuleb tõtsa näkku. Ingridile annan sõna ja Ingrid räägib kataloogist. Aitäh! Jah, ühesõnaga pikalt muudatud, kaua kujundatud ja kaua kokku pandud kataloog on vahepeal tulnud trükipäevast välja. Ja kuigi siin Mait üritas vihjata muule, siis tegelikult on ikka kataloogis väga üksikute eranditega põhimõtteliselt olemas kõik, mis siin on ka seinte peal.
et need üksikud erandid, mis erinevad, tulenevad näiteks sellest kõikvõimalikest asjadest, mis juhtusid näituse üles panemise ajal, et kõik need putkad on siin näiteks väiksemad, kui nad pidid olema ja mõned tööd ei mahtunud siis välja ja siis me vahetasime viimasel hetkel ühteist, aga tegelikult ka näiteks sellest, et noh, näituse mõte oli koguda kokku võimalikult palju originaalmaterjali, aga ei raatsinud kataloogist välja jätta ka mõnda sellist projekti, millest on alles ainult näiteks slaidid, näiteks maketifotod või noh, üldse, et kuidas tollal seda materjali säilitati, et jah, õnnestus leida piisavalt palju täiesti viisaka väljanägemisega planšette, palju kalkasid, kõik võimalikus konditsioonis rulle ja pabereid, aga paljud arhitektide projektid on säilinud ka, ma ei tea isegi, kuidas seda nimetada, aga nad on nagu kopeeritud fotonegatiivile. Ühesõnaga siis fotonegatiividena ja see näitus siin hõlmab seda viimast otsa tõesti perioodist, kui projekte tehti käsitsi ja sealt edasi tuleb juba arvutiga tegemine. Ja siis need fotonegatiivid ühesõnaga tekis nagu selline originaali ja repro problemaatika ja ega ei olegi võibolla väga juksekarva lõhki aetud, et kui need tahaks, siis kataloogis on ka põned nii-öelda sohki tegemise kohad, aga noh, ütleme, see on vaielda. Pean meelde tuletama, mis siin üldse on. Põhimõtteliselt, mida ma tahan öelda selle kataloogi kohta veel, et tööd on jaotatud enam-vähem samamoodi, nagu nad siin näituselgi on ja kuigi võibolla algsed plaanid olid mõnevõrra suurejoonelisemad, siis nii-öelda tekstilisest informatsioonist on seal hetkel ikkagi minu sissejuhatav artikkel ja siis on ka väljanappeid arhitektide intervjuudest. Selle näituse tegemise protsessis minu põhilisteks allikateks olidaks oli see mateeria ise ja hulk väga-väga põnevaid toredaid vestlusi arhitektidega ja siis tohutu kogus läbi loetud tollaseid ajalehti. Ja kõik need erinevad allikad olid väga värvikad ja jah, see on tõsi, et mõned ajalehed said siia pandud ka näitusele, neid kataloogis ei ole, oleks tegelikult võinud võibolla siin veelgi rohkem neid seinale panna. Aga just nendest arhitektide juttudest otsisin ma viisi, et kuidas neist siis nagu olulisemalt talletada, siis ühteist on seal tsitaatidena välja toodud. Ja selle teksti osas siis, et see on ikkagi nagu läbikirjutamata ajalugu valdavalt olnud, sest et ütleme, meie lähima arhitektuuri ajaloo uurimuse kuidagi, ma ei tea, läbi uuritavus ei ole selle perioodini kuigivõrd veel jõutud, kuigi näiteks on tehtud kogumi külbed 90-ndad, kus põhimõtteliselt on artikkel 90-ndate arhitektuurist, mille Triinu Ääri kirjutas, võibki seda pidada siis ainukeseks, mis enne olemas oli. Et selles mõttes see on üpriski nagu läbi uurimata periood ja kõige selle käigus kogunes väga palju materjali, mis veel alles ootab kirjutamiseni jõudmist ja võibolla alles ootab ka rohkem teoreetilisemat mõtestamist, aga noh, kõike ühe hooga teha ei saa ja jääb palju ka järgmisteks kordadeks, ma usun. Ja siis ma tahaks ja lisaks kõigile arhitektidele öelda tänud ka kujundajale, kes kõndis siin kusagil. Margus Tamm, kes sellele piisavalt ajastuga haakuva vormi otsis. Margus? Ma nägin teda nii seal pool, siis ma nägin teda seal pool. Aga enam ei näe. Näed. Ta raamatu kumbarda. Siis ma annaks kataloogid veel arhitektidele, kes kui siin on, enne oli siin Vile. Ta juba ise võtlus.
ja hetkel ei näegi rohkem midagi. Siis ja Maarikale muidugi. Istud nii väiksed posti taga. Ja keeletoimetajat ma ei näe ka. See ongi kõik, minge teilile. Aitäh! Muuseumi poolt ka veel aitäh ja võin öelda, et kõik huvilised saavad raamatut ka soetada endale. Täna soodsamalt kui muidu, aga meil altkorruselt saab kaardiga maksta kõik. Aga nautige veini ja vestlust ja näitust.